ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النور: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. إلى آخر الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Alhamdulillah, Allar cúkuriya, ze Allaye añára bekkúnore e fitnar woktór mazé, fitnar thaimor mazé, ze woktót házar házar moddóil, onoddóil báiyain ól, bóinain ól, laifor mazé boói, yátoba personal chatting or mazé boóiyoré, cóitannar moncáre fura gorér, cóitannar foñtór mazé boóiyoré, jahannamoré nizor dháke aner, e wokto yiánor mazé Allaye añára bekkúnore jonnoti mojlis, ze mojlisor mazé boilé Allah Rabbul Alaminor rahmot nazel ó, ze mojlisor mazé boilé rahmotor fericta ókkolore gíri raké, ze mojlisor tazkara Allah Rabbul Alamin nizor fericta ókkolor muúntu behétor mojlisor mazé goré. Hádise kudusi, Muslim Córifor hádis, Allah Rabbul Alamine formadde, "أنا عند ظن عبدي بي." Añár banda yián loiyóre zendilla guman goré, endilla añár bandar loiyóre añí bortau gorí. "إذا ذكرني عبدي ذكرته نفسي." Añár bandaye zettór mazé añár zikir askar goré, añár bandar zikir añí nize gorí. Allaré ze bandaye yad goré, Allaye formadde, añí banda íbar yad gorír. "إذا ذكرني في ملأ." Allah Rabbul Alamine formadde, more zodi mor banda ókkole honó ekkán mojlisor mazé yad goródde óile, mor zikir honó ekkán mojlisor mazé goródde óile, Allah Rabbul Alamine formadde, "ذكرته في ملأ خير منه." Zará ze mojlisor mazé tazkara gorér, Allar tazkara gorér, Allaye formadde, e mojlis yíanottún aró ekkán behétor mojlis, ferictar mojlisor mazé Allaye banda ínor tazkara goré, banda ínor boyan goré. Endilla ekkán borkoitta mojlis, halánke añára dur darazottu óileyo, oinno oinno zagattú óileyo, lakin eklasor niyote mojlisor mazé boiccí fangori, eklasor niyote zodi añára fúnidde óile, Allah Rabbul Alamin añáralla dhoóñr dhoóñr ajor ókkol raikké, dhoóñr dhoóñr rahmotor kúcxobori añáráre diyé, sakinar kúcxobori añáráre diyé. E mojlis yiánor mazé boibálla Allaye añáráre toufik diyé, bekkúnor cúruttu añára bekkúne Allar cúkuriya adai gorí, bekkúne forí, Alhamdulillah. Suratun Nur, ayat nombor 30, 31, 32, tinnó ayat. E ayat ibár mazé Allah Rabbul Alamin morotfuaindór, maiyafuaindór fordar babute boyan goijjé. Islam dormo hoóde ennan bicí cúndor dormo. Islam dormo hoóde ennan akhlak wala dormo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, Ibni Majar rewayat, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, "إن لكل دين خلقا." Fottí ekkán dormor ekkán akhlak asé. Fottí ekkán dormor ekkán akhlak asé. "وخلق الإسلام الحياء." Islam dormor akhlakor nam óilde corom. Islam dormor akhlakor nam ki ze? Corom. Tóile fottí uggúa maincóttu, íba morotfua ók, maiyafua ók, corom táka foribó, tuáñr bútore Islamor akhlak baki tákibo de hoótte corom táka foribó. Corom hon zagar mazé? Allar naformani goríbar cómot mazé nizor dinor ikká báfi, nizor dormor ikká báfiyóre tuáñttu corma foribó, aññí yián ki gorídde? Nizoré nize corma foribó. Tóile corom yián zodi añárar bútore asé de óile, Islamor akhlak añárar bútore baki asé, touhidor akhlak añárar bútore baki asé. Zodi yián nái, Islamor akhlak tuáñr bútore nái, guná goríbar cómot mazé, uggúa maiyafua morotfualloi hotá hoibar cómot mazé yián corom nái de, maincé ki hoibó? Yiánottún aró dhoóñr, Allaye ki hoibó? Tuáñr dui hañdor mazé CCTV kemera dóil, duwá fírista boói raikké Allah Rabbul Alamine. E fírista íne tuáñr amalnama zarra zarra tuñí ziín gorór ín bekkún lekér. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Tuñí zodi nek ham goijjó de óile, tuáñlla jannatun naimor kúcxobori, tuñí zodi bod ham goijjó de óile, tuáñlla de asé jahannamor bod hóbori, bura hóbor. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Tóile Allah Rabbul Alamin fordar hotá foóila cúruttu muúmen bonda ókkolóre, morotfuaindóre goríbolla hoiyé. Kiyólla hoóidde zannán? E fordar Suratun Nuror 30, 31, 32, tinnó ayator mazé Allaye fordar hotá boyan goijjé. Maiyafuaindóre fordar hókum dibar age Allah Rabbul Alamine foóila morotfuaindóre hókum diyé. Ki hókum diyé de nán? Aiyó fúni. Allah Rabbul Alamine formar, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Kul, ó nobi tuñí hoó, للمؤمنين, muúmen morotfuaindóre, imanwala morotfuaindóre tuñí yián hoó, يغضوا من أبصارهم, ítara zeéne nizor sokóre héfazot goré, nizor sokóre hémmikka lamai raké. ويحفظوا فروجهم, ítara nizor córomgare héfazot goríbolla tuñí ítarare hoó morotfuaindóre. Diyán point. Foóila sokór hotá, yárbaade córomgar hotá. Tamam burair zor, cáhawote tuáñre bólkaibó de, cáhawote tuáñre uskaibó de, cúru óibo de tuáñr sokóttu. Tuáñr hontú cúru óibo de? Tuáñr sokóttu cúru óibo de. Hás gorí e zamana ennán, e ayat ibá Allaye añáráre hoó fán gorí hoódde. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor zamanar mazé soké burai goríbolla endilla touch screen mobile no accíl. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor zamanar mazé soké burai goríbolla, soké de asé burai nozore hóraf filim ókkol, hóraf gana ókkol saibólla e zamanar mazé no accíl. Guya ke Allah Rabbul Alamin iín añáráre hoódde. قل للمؤمنين, ó nobi, tuñí muúmen bonda ókkolore hoó, يغضوا من أبصارهم, ítara nizor sokóre héfazot goríbolla ítarare tuñí amor do ennán. ويحفظوا فروجهم, ítarar córomgare hefazot goríbolla tuñí ítarare hókum do. ذلك أزكى لهم, yián óilde ítaralla behétor. إن الله خبير بما يصنعون. Muúmen morotfuainde ziín gorér, ze ham goríbou gorók, Allah Rabbul Alamin hóbor rakóiya, Allah Rabbul Alaminor hañsé hóbor asé innín. Tuñí yián no tháijjo dé, uggúa maiyafuar loiré, maiyafua morotfuar loiré de asé, tuñí thattha moza goijjó, Allaye yián no zane, la, Allaye zane na. Khobir, Allah de asé hóbor rakóiya. Maincé ziín goríbou gorók, morotfuainde ziín goríbou gorók, Allaye de asé hóbor rakóiya. Te ayat ibár mazé morotfuaindór Allaye fordar hókum diyé dé, morotfuaindór forda ki? Nizor sokore hefazot gorón. Maiyafua uggúa muúntu hoijjé, gana uggúa tuáñr scroll goríbar cómot ze, TikTok scroll goríbar cómot ze, Facebook scroll goríbar cómot ze, YouTube, Instagram, oinno oinno bornamej, oinno oinno software tuñí de asé saibar cómot ze, ekkán hóraf sóbi, ekkán hóraf video tuáñr sokor muúntu foijjé de óile, Allaye formadde, يغضوا, tuáñr sokore hefazot goró tuñí. Kiyólla, tuáñr sokóttu burai ekkubare tuáñr córomgá foijjonto foóñsibou, tuáñr soké saibou, dile woskaibou, woskai baade de asé tuáñre cóitainne endilla gorí jákka mari dóribou dé, tuáñttu basibálla muckil óibou. Étolla cúruttu lóti tuáñr sokór muúntu foribar fúañti fúañti tuñí de asé sokóre hefazot gorí félo. النظرة الأولى حلال. Ali ibne Abi Talibore Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé ki, na, Abdullah ibne Abbasore Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé ki, tuáñlla nazratul ula, foila ek zolok foijjé dé, foribar fúañti fúañti ze zolok foijjé, íba zodi tuáñr niyot entú firi aibálla táikke dé óile, tuáñr zolok yián Allaye maf goríbou. Tuñí de asé saibar fúañti fúañti yiánottú de asé sok firai felaiyó dé óile. Étolla Allah Rabbul Alamin añáráre hókum diyé dé, tuáñra sokór forda goró, sokóre hefazot goró burai jinícottú. Maiyafua uggúa aiccé lainor mazé, TikTokor mazé maiyafua uggúa goillé, morotfua uggúar fúañti, íba de asé thattha mozak goré dé yián tuáñr sokór muúntu foijjé, Allaye formadde, غضوا, tuáñr sokóre hefazot goró tuñí. Kiyólla, tuáñr soké de asé tuáñr burai ekkubare tuáñr córomgá foijjonto loi zaibói. Étolla Allah Rabbul Alamine foila cúruttu fordar hókum diyé dé morotfuaindóre, morotfuaindór forda maiyafuaindór babute yián óilde nizor sokóre foila hefazot gorón. Fordar ayat nazel óibar age Allah Rabbul Alamin foila cúruttu morotfuaindóre hókum diyé, ó báiyain ól, foila tuáñr uore hókum. Maiyafua aiccé dé, maiyafua uggúa de asé lainot aiyóre goloti gorédde, íbar dusára, yián de asé genda yián dusára. Lakin tuáñre hókum diyé dé Allaye, foila cúruttu tuñí tuáñr sokóre hefazot goró, tuáñr córomgáre hefazot goró. Yar baade maiyafuaindór fordar babute Allaye ayat nazel goijjé, Suratun Nur, 31 nombor ayat. Eçé de asé añárar bóinain no tákile no tákouk, fottí uggúa báiyaindólla tuáñr bóinore hefazot gorón, yián tuáñr mosuliya, tuáñr zimmadari. Allar nobiye formaiyé, كلكم راع, tuáñra fottí ezzon zimmadar. وكلكم مسؤول عن رعيته. Kiyamotor moidanor mazé fottí ekkán mosuliyar babute, zimmadarir babute Allaye fusár goríbou. Tuáñr bóin uggúa de asé, eçé aiyóre de asé hóraf ham gorér, tuñí íbaré rukkíla né? Tuáñr zati maiyafua uggúa aiyóre de asé hóraf ham gorér, íbaré rukkíla né tuñí? Íbaré de asé tuñí maná goijjíla né? Náki íbar tale tale miliyóre de asé cóitannar jahannamore tuñí korib goijjó dé, cóitannar fot dóriyóre? Yián Allaye kiyamotor din fottí uggúa báiyaindóttu fusár goríbou, tuáñr zati maiyafua zibá asé íbaré tuñí hefazot goijjíla né? Étolla ya fordar ayator hotá tafsir íba zibá goríyum, íba fottí uggúa báiyaindólla zeéne tuñí ar uggúa bóinore hefazot gorí faro, tuáñr zati maiyafuare hefazot gorí faro. Aré, tuáñr bóin uggúa zodi afon bóin TikTokot aiccé hoilé tuáñrttu hoilla fáthi zaibói. Ar uggúa bóinor loiyóre, ar uggúa maiyafuar loiyóre tuñí keéngorí de asé thattha gorór? Ar uggúa maiyafuar loi tuñí keéngorí thattha gorór, mozak gorór, keéngorí gorór de na? Tóile Allah Rabbul Alamin maiyafuaindór fordar babute ayat nazel goijjé. Allaye formar, وقل للمؤمنات, ó nobi, yar baade morotfuaindóre hókum di baade sokór hefazot goríballa, córom zagar hefazot goríballa, morotfuaindóre hókum di baade, وقل للمؤمنات, maiyafuaindóre hoóla. يغضضن من أبصارهن, ítara zeéne nizor sokór hefazot goré, ítarare sokór hefazot goríballa nobi tuñí ítarare amor do. ويحفظن فروجهن. Ítarare córom zagar hefazot goríballa tuñí ítarare hókum do. ولا يبدين زينتهن. Ó nobi, tuñí ítarare hókum do, لا يبدين زينتهن. Ítarar kúbsuroti, cúndoijjo ziyán asé, ennánoré zahér no goríballa maiyafuaindóre tuñí hókum do. Allar nobiré hókum diballa Allaye Kuranor ayat nazil goríyore hoiyé dé, لا يبدين زينتهن. Tuñí ítarare de asé, ítarar kúbsuroti ziyán asé, yíanoré zahér no goríballa tuñí ítarare hókum do. Ó adoror bóinain ól, tuáñrare Allaye de asé kúbsuroti diyé, cúndoijjo diyé, tuáñrare sailé morotfuaindóttu beci gom lager, lekin yían yad rakíba, Allaye tuáñre hókum diyé dé, tuáñr kúbsuroti ziyán asé, tuáñr cúndoijjo ziyán asé, yíanoré cufai rakíballa, yíanoré góror bútore rakíballa, hoóror bútore rakíballa. Tuáñre yían hókum diyé. Tuñí ar uggúa morotfuar muntu aiyóre Allar naformani keéngorí gorór? لا يبدين زينتهن. Tuáñr zinot, tuáñr kúbsuroti ziyán asé, yíanoré tuñí zahér no goijjó. Yíanoré tuñí zahér no goijjó. إلا ما ظهر منها. Lekin zorurotor woktór mazé nizor báiyaindór muntu, baf báiyor muntu, nizor zamair muntu zorurotor woktór mazé ziyán zorurot, zorurot mozin ejazot diya giyé. Gaire muharramor muntu no, gaire muharramor muntu tuáñr awaz ódda forda. Illa ta'limillah, illa Islam cíkiballa, illa tuáñr musibotor woktór mazé, tin surotor mazé tuáñr awaz jaiz de, foror muntu hotá hoón nan. Hon hon woktór mazé Islam cíkor, ekkán masala zana forer, tuñí de asé nizor afonzon no for, muharramator bútore no for, muharriminor bútore no for, e thaimor mazé tuñí de asé uggúa gaire muharramor muntu zaiyóre fusár gorí faribá, huzur sáb, moloi sáb, Ekbal sáb, Saber sáb, Arkani sáb, more e masalagan boyan gorí de, e woktór mazé tuáñlla jaiz. Dusara, taalim cíkiballa, huzur sáb, añí fori no zani, more ekka e ayat cíkai do, yián jaiz tuáñlla. Tesara, tuáñttu háite muckil óiye, tuáñr góror mazé muckil, tuáñr zamai biyaram foijjé, baár kule niyeliyóre de asé musaada lowa forer. Yátoba tuáñr góror mazé beci musibot, háite loite, fuain aindóre hábaite muckil óiye, baár kule de asé tuáñttu sóñri gorá forer. Háite muckil óiye de, musibotor woktór mazé tuáñlla jaiz asé, baár kule niyeliyóre morotfuaindólla hotá hoón. Iín ó e torika loi no, miça miça hotá hoi hoi, morotfuaindóre bail di diyóre, morotfuaindólla miça miça hotá hoón abadan jaiz no ennán. Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibi aindólla dá miça hotá hoón, norom goríyóre hotá hoón jaiz no de Allaye. Allah Rabbul Alamin Suratul Ahzab, 22 nombor farar 2 nombor ayator mazé Allaye formai, يا نساء النبي, ó nobir bibi ókkol, لستن كأحد من النساء, onora oinno maiyafuaindór dóil no. إن اتقيتن, tuáñra zodi Allar tokwa hásil goittó sódde óile, tuáñra zodi hákikotor mazé tuáñra Allaré dhoródde óile, فلا تخضعن بالقول, tuáñrar hotár mazé micthi no ainno, miça no ainno, tuáñrar hotá miça miça goríyóre tuáñra hotá no hoiyó. فيطمع الذي في قلبه مرض. Zarar dilor mazé biyaram asé, yáni zarar dil norom, maiyafuaindór hotá fúnile mottor ítara fool ói zagói. Ódun morotfuain, ítarar dil norom, ítarar muúntu tuáñra norom norom goríyóre hotá no hoiyó. لا تخضعن بالقول, tuáñrar hotár mazé micthi foida no goijjó. وقلن قولا معروفا, tuáñra hotá zodi hoódde óile zorurotor woktór mazé, taalimor wokto, yar baade musibotor wokto, yar baade honókkan cíkonor wokto, e tinnán woktór mazé honó morotfuaindór loi hotá hoó foredde óileyó, tuáñra de asé norom goríyóre hotá no hoiyó, doro goríyóre hoó, morotfuar dilor mazé honókkan waswasa foida no fán. E tinnán surotor mazé maiyafuaindóre hotá hoónnan jaiz diyé dé. Te Allaye formadde, لا يبدين زينتهن. Ó nobi, tuáñr muúmen maiyafuaindóre ekka amor do, amor ki diba dé? Ítara nizor kúbsurotiré maincór muúntu prokac no goré fán, zahér no goré fán. Nizor cúndoijjoré maincór muúntu zahér no goré fán, tuáñr awaz ó cúndor óiye dé óile maincór muúntu tuáñlla hotá hoónnan jaiz nái. Ar uggúa morotfuar dilor mazé de asé waswasa aibó, cétainne de asé théli dibó waswasa innin, tuáñlla de asé yián jaiz nái, abadan jaiz nái. Kiyamotor din hísab diya foribó, dóribo Allaye tuáñre, tuáñre yián mana goijjílam, kiyólla goijjíla de? Tuáñre yián mana goijjílam, kiyólla goijjíla de? Étalla Allaye formadde, إلا ما ظهر منها, tuáñr Muharrimin, maa baf, bái báiyain, báiyain, cúddor báiyain, yátoba bóinain, yátoba tuáñr hóor hóri, iínor muúntu has hormor woktór mazé, zorurotor thaimor mazé, tuñí de asé nizor hátor kobzi, nizor cehera, nizor surgira óite théngor nisor mikká, iín de asé zahér gorí faribá, tuáñr muharriminor bútottu, tuáñlla Allaye hálal goijjé dé, yáni muúntu zonnán hálal goijjé dé, iínor muúntu. Baf bái, hóor hóri, iínor muúntu tuñí zaiyóre de asé ham hozzo goríbar cómot mazé, zorurotor woktór mazé tuñí de asé iín faribá. Yar baade Allaye formadde, "وليضربن بخمرهن على جيوبهن." Itará forda goríbo de goríbo, hondilla gorí forda goríbo de. "وليضربن بخمرهن على جيوبهن." Itará burká finí baade nizor sínar uore, sína ziyán asé maincór muúntu zahér no fán, yíanor uore ekkán extra hoor dháli do. Maincór muúntu sína, maiyafuaindór sína maincór muúntu zahér no fán, itarár de asé extra ekkán hoor sínar mazé dibálla Allaye hókum diyé. "ولا يبدين زينتهن." Allah Rabbul Alamin aró motta hoódde, ó nobi, tuñí itaráre hókum do, "لا يبدين زينتهن." Itarár kúbsurotire zahér no goríbálla ayat ibár mazé duibar, duibar gorí óre maiyafuaindóre hókum diyé dé, tuáñrár cúndoijjo ziyán asé nan, tuáñrár kúbsuroti ziyán asé nan, morotfuaindór muúntu tuáñra zahér no goijjó. "إلا لبعولتهن." Lekin tuáñr zamair muúntu tuñí de asé zahér gorí faribá. Hoddúr? Zeddúr mone hoó eddúr. "هن لباس لكم وأنتم لباس لهن." Allaye Kurane Pakor mazé formaiyé, Suratul Baqarar mazé Allaye formaiyé, zamaiyain hoóde innin bibiyaindor lebas, bibiyain hoóde innin zamaiyaindor lebas, fucák. Fucákore zendilla gorí mone hoó endilla gorí finí fare. Tóile zamai edde bouwor muúntu honó ekkán forda nái. Yar baade tuñí de asé bafor muúntu, báiyaindór muúntu, "أو بني إخوانهن", nizor de asé báifuitaindór muúntu, "أو بني أخواتهن", nizor de asé, ki hoóde, bóinfut, bóinain, bázziyain, iínor muúntu de asé tuñí zai faribá. Tuáñttu de asé, tuáñlla ejazot asé, nizor muk kúli, nizor át kúli, iínor muúntu zaibálla Allaye tuáñre ejazot diyé. Yar baade Allah Rabbul Alamine formadde, "والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح." Uggwá maiyafua bura ói giyói, boc ói giyói, íbar ikká sailé maincóttu tawajju no za, maincóttu de asé bura kíyalat no aiyé, endilla maiyafua zodi óiye de óile, íballa foros no, hijab goron nan, forda goron nan, íballa Allaye ejazot diyé. Lakin íba zodi biyar laikká óiye de óile bura óiye de thík asé, lakin íba biyar laikká, biya goríballa endilla bura maincé biya gorédde asé, biyar laikká óiye de óile íballa yó jayez nái. Tóile Allaye añáráre cúndor gorí hókum diyé, añára bóinaindóre nizor kúbsuroti ziyán asé yían zahér no goríballa Allaye añáráre hókum diyé. Tuñí zodi Allar hókumor naformani gorí óre zodi tuñí maincór muúntu nizor kúbsurotire zahér goijjó de óile, goiyá ke tuñí Allar mukabalar mazé nizor azzu ziyán asé, yían loi Allar mukabala loi hoijja diyó fán. Allaye tuáñre kiyamotor din dóribo, Allaye tuáñre kiyamotor din fusár goríbo. Etolla añára fottí uggwá báiyain, añárálla yían behétor de, añárar bóinaindóre buzáiyore, ó bóin, no aiccó, TikTokor mazé no aiccó, hotá no hoiyó, asté asté kucíc goríba. Dhairek endilla no de, tuñí endilla ká goró, tuñí jahannomi. La, endilla no. Dawot hondilla gorí diba de. Ó bóin, endilla, endilla. Allaye Kuranor mazé mana goijjé. Nobiye Kuran, nobiye hádisor mazé mana goijjé. Ulamaye keram ókkole mana gorér. Kiyamotor din Allaye dóribo. Ó bóin, tuñí age video call or mazé aitá né? Asté asté tuñí audio call or mazé aiyó. Audio call or mazé aitá né? Asté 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 tuñí awaz bondó gorí félo. Awaz ó forda buli hoór Allaye. Iín de asé asté asté gorí buzó. Asté asté buzó tuáñra. Bóinaindóre asté asté gorí buzó. Allaye maiyafuaindór asól monzil góror mazé furúc fuainde no deké fán. Suratul Ahzabor mazé Allaye formaiyé, "وقرن في بيوتكن", tuáñra góror mazé táko, góttu no neilló. Tuñí video call or mazé aiccó de óile góttu neilló fán. Tuñí video call or mazé aiccó de, góttu neilló fán. "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Aiyame jahiliyator mazé zendilla maiyafuainde góttu neile neile morotfuaindór endilla. Aiyóre nizor muk kúla, cehera kúla, ganar mazé de asé reaction di di, endilla mec kélai kélai nizor kúbsurotire zahér gorér, nizor de asé cúndoijjore de asé zahér gorér. Iín Allaye dóribo de, e dóra dóribo de innin, basibár honó ekkán ufái no tákibo, woktór mazé Allaye dóribo de thaimor mazé. إن بطش ربك لشديد, Allar dóra beci kothin, cedid dóra, Allar dóra innin, Allaye dóille no sáribo. Etolla añára bóinaindóre cúndor gorí buzáiyum, buzái baade nizor dase bóinaindóre hefazot goríyum. Hefazot goríyum de hondilla, dairek no, dairek zodi tuñí hoiyó de óile, íbattú dase cóitanor waswasa ziyán asé, endilla bari giyói de tuáñre uldha hoibó, hondilla moloi kuwala ora. La, endilla no. Dairek no hoiyó. Asté asté buzó, asté asté buzó, asté asté buzái baade torika loiyóre hikmot, موعظة وحكمة. Allah Rabbul Alamine formadde, ادع إلى سبيل ربك, tuñí zodi tuáñr Robor ikká honó uggwá maincóre dawot dódde óile, بالحكمة والموعظة الحسنة, hikmotor sáñte, mauizatul hasanar sáñte, íba íd asé buzé de e torika loiyóre tuñí buzó asté asté. Tuñí nizoré hefazot goró, e rasta iín ziín ehón soler, e bornamej, e platform, e ziín ehón soler, iínoré dase rukíballa asté asté kucíc goró. Asté asté zodi tuñí kucíc goró de óile, toi ba dase añárar bóinain báiyain iínottú buzónot aibó asté asté. Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore ze hotágun hoiyé hotár uore amol goríbolla toufik nosib gorouk. Honíkkare etek goijjé de no báiyain. Dil fura óiye de, dil furi giyé de wallahi. Gotá hailla duizone de asé duwá mokta de feçaiyé. Ek gurupe ar ek gurupore galagali gorér, ek gurupe de asé maiyafuaindóre endilla gorér, e kaháni iín soler diya. Ó bái, uggwá maiyafuaré loiyóre tuñí ze mamela gorór, tuáñr bóinoré zodi ar uggwá báiye endilla gorér de óile tuáñttú keén lagibo? Ó bái, tuñí de ar uggwá báiyore galagali gorór, tuáñreyó galagali gorér de yián tuáñttú de asé guccá no aiyér né? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, dhoóñr kobira gunár bútore yián kobira guná de, uggwá maincé nizor maa baforé galagali gorón. Uggwá maincé nizor maa baforé de asé laánot gorón, yián dhoóñr gunár bútore. Uggwá sahabiye formadde, "Ya Rosulallah, honó maincé nizor baforé uggwá laánot goríbo néki?" Allar nobiye formadde, "Rasta ennán no, tuñí ziyán buzór. Rasta óilde ennán, سب أحد فسبه، فسب أبوه." Tuñí de asé uggwá báiyoré galagali goijjó, íbaye tuáñr bafor nam dóriyoré galagali goijjé. Tóile galagali goijjé de óile tuáñr baforé guya ze gunágun ehón soler, iínottú asté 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 añára bek aiyí asté asté. Wallahi, bicí afsús lage innin. Añára de endilla koum accílam, añárar bóinaindóre, añárar maaindóre de asé, hotá endilla hoódde ceéror mazé, añárar maaindóre de asé, sansúr óiye no deké. E bóinain de asé, aijja eçé aiyóre de asé, e kaháni gorér. Allaye de asé añárar bóinaindóre bekkúnoré hefazot gorouk. Añárareyó Allaye de asé hedayot douk. Añárar bútore honókkan goloti asé de óile Allaye añárare hedayot douk. Allah Rabbul Alamin añárar bóinaindóre hefazot gorouk. Allah Rabbul Alamin añárar bóinaindóre buz douk. Allah Rabbul Alamin añárar bóinaindóre buzíbolla toufik douk. Allar dórattu basíbolla toufik douk. Ze hotágun hoiyí hotár uore more amol goríbolla toufik douk, ar onorareyó amol goríbolla toufik douk. Añáttu wokto hom. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. More ijazot do ze.